Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen. All Party Hills Leader Conference APHLC song Lochin Langsu Inglong Harvard Arlo along song kipang tangjia Phanpura Maikang Ida Song Silang Hin constituency Lapen Singhason constituency ke Palo Salabor Binhum Lochin Langsu Arat Anglum along APHLC song atau Maikang Nida Bangso Maikang Nida mahut Salabor Binhum Lochin Langsu Arat akisung alam the hai hui setame chingki chithanpo bonta non carving lo tanamas council atum Lochin Langsu Binhum anglong along hydro project ke pangni ponji po along chidon don thek thipasi APHLC songja po atum pen pherang ke thengno lam the chipaklang po labang so mai long alhia mana pengpen APHLC lamjai sarpo angtong tikathar bothadangsu Alicia Maipu Bikram Hansi Kursing Timu Sersing Be Lapen APHLC Women Wing abitung adum sitami alhia mana pengpen chitang don si halada ki doara da ki sungalam thia mukha hai hui chingki chithan ponpen mission ingsam jinpen mai pichulpo tang tiang tonalam thekaning ponalam thile arju ponsina news text report Carbingo News. Ini tuh Carbingo bang edak, Carbingo terus kausil apa endak, arah pan jasa bet kapari bang gena, tomar long ko, asola bang edak, dem bang tengin laso hydroelectric project farmer bang edak jalur kusi, jasa bet kapari Carbingo. Setelah lagi cuak chip pikangnya lo persentuh hidden kusi, adima tomar me lang kelake, rat along lepen kapalar iji harmu kali. Daga project bangun nonton dake tomare bang edak bopolo. Ha PGR arlo ni ke tomar salam fake mati. Benar ni kici tum janang nang do suri ke dak le kailo. Hala dak lage PGR long ke hem kim long le podin ke tomar salam nam hai ke. Fon puri dak bin home Lochin Langsu long ke puri tomar bang edak po non tomar abedet. No sidon project pen kapala raji po bang na lage heno piglo ke kamata heno piglo lage. Lapen Karbiang long autonomous council thana tumacha taipen isi keng lep alam temagi puji bang ala hello Karbiang long along le nang litum company phan le hodai punon makumane phan le hodai punon nang tume thang le NG punon sita hala swalong le hem hukumat ma komar tum sike doma hala daga rong sarte ke cheng lo ame kame ko tumpen kaching bai si paphang nei non bang grasom kalidar lo non ke council tu maning hang an NOC pi thor po company tu hana pilu thor po la bang et rachi hang jo pian si rat peng kaching kiji phan hang tri ko pilu lage bok ke leb era pidi ke chami ma ile garjung tu ma ke leb phang cham ning ke di leb era pilu ma cham nang ko ke la si council tum la papi la son papi je paden ha gati la si pini dak la salam sin yete kang lo council tum non e phang an ko nat ma ko ma si long le ke hodai ji ma hala hodai dia phang bang ke rat pen kaching kisi pa phang nang ji la pe la son pachi uri sai choklem to dam de ke do se thak se la son abang ke klem nang ni rat alam the em da phang nang ni ko se ben pen ke mutat Chin Langsu lapen Binhum dak rada tum nitum hanang chokha teng pen nitum tame ikeng pen tame nang palelo internet kep inglong rat tum tuwara we jada we same nang palelo nang kapali nang ko kalam ke ithewet lam ladak nilitum Karbiang long tamas council tum NOC piat lo APDCL pan je hydro power pump dak kasamarji pan Asi labang so kasemarjia thai bangke alang roi la marlo Lochin Langsu roi marlo lapen ladak rong kri siarat labang so rong kri siarat bangke jongsi ladak power dem yong sinang teng lok lo dangke power storage to hopinya dem yong sinang teng lok lo dangke dakke longle bangke lang bangke inglum lut po hokalam nasilak lang rong masih inglum lut po lapen hidi longle pelang dame inglum lut po la so teng pen Chinisi ladak Lochin Langsu rat lapen Binhum rat tame laso project ke dak nang biri nitum cekroi kri pusi mohejong rong sa taname pachini ponlo rat do anda pachini ponlo la anda kalila Karbiang long autonomous council CM phan tame ladak men lupa jir tamen la si non bangke nilitum tame uloje lake rara tum yong si chok sip lo tangpe EPSL si tumke kai ke tame rat long si dolo rar dom kachi song long nili tum arjap dul ko pusi ini labang so mai long ko bang
lalu. So petang abdi dunong lo lapen kacinia teng bangke apu kaprek la North India nat hai. Laso project la puna si ke claim. Lapen laso project mata la puna si mata hai. Lasi ada Karbi Anglong lo Palm Oil Growers Society tu. Lasi la bangso society tu ke damtang ningkan clear prang penta to apply den bom lo. Karbi tum deh la society bangke. Lai company kali society from catching room pensi self help group son pinchong sila tum society se semar lo. Rubber grower association ko son si palm oil plantation society ko se semar lo. La tumbang paper submit dun lo ajat lo Karbi Anglong panta palm oil bangke visible lo ko sivang lo scientific report bangke. Aman non bangke che plan tu bangke. That Palm Oil Grower Society tum kipidun allo an bangke aron an bangke non bangke company tum chidun de company tum kuson lo chidun longke niliam non da men ko Patanjali lapen Godrej company is Karbi Anglong 8000 bighas lake Patanjali tum hansi piderlo NOC piderlo council tu lapen West Karbi Anglong bangke Godrej tum pan 7000 bighas piderlo la ta council tum Dak Karbi Anglong Farmer Palm Oil Grower Society atumpan war chor pensi direct company tuman si pider. Kulon de non bangke company tuman sang si one lo kulon tangte dakke company tum se jatan claim de non la 8000 bighas lake along lesi 8000 ke NG pugali lake nursery pancho claim ke AG athima 8000 bighas so tum company rengre 7000 bighas so ki rengre lake just nursery arong aklim ke e pha la so aklim si all over Karbi Anglong ke AC non apir the pen Karbi Anglong ke akla Karbi Anglong along le masi palm oil akiti si pinchong der angin lage company a aim lo athime company lab du nahi athame 8000 along le la tum nursery fan long lo la 8000 nursery ke thidung angke itum palm oil rong ke ciri si pensi rong in koi beji di lonte menangan asuri ke lage menangan asuri bigha nahi di la sinon la palm oil la company tum akit joy arong itum Karbi tuman ki period ke lake akit joy bukan itum mathari company itum sikai sikali adulis tangan nok isita hisab du ala so la lang itum pulo akit joy po chuen du nang edunang ko mati hala company tum ke ki e thai ka visa ke joy nang pi nangli long le si nang long si edami matiti laki e dam pen ke company long si la so long le ke dam ju company tum si hisab pon det po la penon nang fan akit joy nang ke ron matiti la so akit joy nang ke ron ke la tum nang si endun beki la la sini le tum pulo Karbi Anglong Autonomous Council la tum aron repen NOC ki pidu Ramdev la pen Patanjali lo Godrej la tum pan immediately che withdraw nangi jong si palm oil khiti claim ip lo tande Karbi tum claim tuna komane hanse tum teron tum England tum pacho claim na ta inut pen suri 50000 bigha to ho 60000 bigha to 1,52,000 bigha to la son ke claim nang ni idon pen claim nang chiri pho claim nang chiri kep claim nang kalimat itum soka chitiki son sita apir the pen Karbi Anglong benosi palm oil e chip te tum kapre khiti ke claim ya thai dulang ma awi lo ke di cek hirin dan itum kenang ko kai pu de itum kenang ko itum kadu ko sok de itum chuenang ko hansu de itum chuenang ko lahai ka chui je thai ke palm oil arong ji lap itum e thai dulang ma awidet pugadi la sin next generation ke palm oil khiti blonde lage company inut ari deng dam jui company inut si itum hanang parisim cek Patanjali itum si Karbi so Homas Karbi society banke nang tum cek ko Godrej Daithor Mini Stadium, Gallery Player, Romolo, Doarbagri Press Club, Karbi Anglong Farmer Association, Veterinary Department, Lapen, Fishery Department, Atumpen, BPAC, Langa Ok Kepangreng, Awareness Program Ajaymek, Kedengpon, Lapen, Kukiron Ajaymek, Setami, Dengpo. Kedamtang Pai ni Pai Inquirer Kepani. Lakhain Retro, Doarbaguri MEC Constituency under Daithor Mini Stadium, Gallery Player Romolo, Doarbaguri Press Club, Karbi Anglong Farmer Association, Veterinary Department, Lapen, Fishery Department, Atumpen, Pet Pen, BPAC, Chino, Inki Pangreng, Awareness Program Ajaymek, Kedengpo, Lapen Kukiron Ajaymek Setami, Dengpo.
labang so mai long Duarbagri Press Club mai phura justeron pensi pangcheng pon pen mai ki phalam thi setami than pon bangso phi Karbing Long Farmer Association Secretary Saron Singh Rong pi pen mai chari pon pen ke puthot alhi pachini pon thu alhia manapeng pen kachatong dun lake veterinary department Dr. Anthony Pangcho Dr. Larsikhan Sepi manager government cattle demonstration farm Manja Babu Singh Kathar fishery department officer Dipu Karbing Long Farmer Association president Tinku Ingti Karbing Long Farmer Association Secretary Saron Singh Rongpi, Public City Secretary Sondon Terang, Lapen Duarbagri Press Club, Rajas Teron, Duarbagri Press Club, Financial Secretary, Robinson Killing, Debating Secretary Resaning T, Lapen, Office Secretary, Edwardson Crow, Adam Chitong Dunrenti, Mayalong, Veterinary Department, Dr. Anthony Pangchopen Kethan Ponki, Chino, B, Kepang Ringpen, Ko Anale Dojima, Lapen Ijona Chino, Api Ko Ansi, Gakhir Mati, Mil, Kelong, Nangji ma lapen local China pen, Jersey China, Pakros Nangji, Lahayalam thi, Than Pon pen, Dr. Larsika Hansepi pen, Kethan Pon thu, Pak Kosonsi, Lana Ponangjima, Lapen Chiklo, John Koan Pensi, Asu, Pajai Mate Papinangjima, Lahai, Alama Potak, Than Pon, Lapen ke Babu Singh Kathar, Fishery Department Officer pen, Kethan Pon thu ke, Chiri isi fishery alanga ok asu ko ansi jok nang jima lapen ko so khotsi fishery adana pinang jima lahai mokhasi than pon pen ke Duarbagri Press Club lapen Karbi Anglong Farmer Association atom pen pator bi ponsi phok tebra pho abang phu bang phi mate abang phu atuma phan beneficiary atuma phan gui pak phak medicine mate sitami I home ron pon pen beneficiary atum arong amen laki hanbuka bang kripo lang tuktera bang troksi rangsali bang troksi wosaru rongpi bang kripo lapen apar daihuri kudam singnar arong bang kep beneficiary atuma phan ronpon lapen ke non ke bang jila ke dola mara kohora diring alomsi ronpon thuji pasi Duarbagri Press Club lapen Karbi Farmer Association atum pen matha pon pu ta pherang kyang no ningji pon ready Kajuranga pen Rasaning di report Karbing News. A constituency long dak doithor long nelitum veterinary department tum pen nelitum dak arada tom phan psychiatric ki puthak nelitum cherok tok mai enlo nelitum Karbi Farmer Association lapen cherabra pet dak doithor Press Club atom ben nelitum dak patir pipon lo ase pini dak chetong arada tom han an same ko son si psychiatric ki pen nelitum ke paching thur thek jima pu nelitum atok anu antak pali bomsi pini dak laso hawar long tan nelitum pali long lo lapen dak arada tom han ten ning samolo alang lutum ke chini je phan alang tum ko an ya por chepaning ding pen hai nang kar jun thek pot lase ning thelo dak arada tum lan so se psychiatric ki na paprang po pen tum ning thelo lase nelitum dak ku lapen dak veterinary tum pen setame dak dawai pen dang lok la material samokha tum hanan ke dak rada tum hantaron kang lo lase facility samokha setame alang le tum che chakang lo opp ma mo ke dorde pophe lapen alang le tum ke chini je son an setame alang tum kai ke mata la dak rada tum hanta alang tum ke rab je panse alang tum kai kita alang le tum long sedolo ini bang ko narap an tiron pini bang phokep bakaso se daga chetong ra bang phokep ra pho bagdo la selana tum han an stame nel tum ku pendang lok da medicine veterinary long pen ko pipi ma ke long war sai po an bang nel tum dak pikang daga ra tum pa denale tum ladak chodji ma da kapre ko dala pasa sai deng pon nal belek long stame nel tum deng pon bom nel tum nona ke le je 31 arni stame nel tum West Karbiang long men miji long tan tang ko dam thuji hala dakta kapre ga department pen hala dak bang ke nel tum lasi saiti ki pen charap lo department tum han an ke nel tum Karbiang long atok anno bang ke la saikit ki na pa prang je pan an ke nel tum kai ki da do de sang se nel tum la sona sa a cyclem pon bom bang bom lo la Duarbagri constituency ke pi siking sinam onilitum laso constituency bang ka prang da dolo sitame laso hawar la dak ana bang ke nilitum nang pali long lela la se ningarong ulo pini dakara da tum antala anzu se nang cheturun thega pot APHLC Youth Wing Secretary Sir Singh Be Rajan Timong Aphan ke third ava pathak company taro atuma hin pen pherang ke mai kang ni pon tangte non alang li tum pen alam thile ang ton pen arjupon sina
News Desk Report, Carbing News. Aprang sila lo, na tum hirang ke bitung opan kacupa teng pen, apor teng pen apa lepot, di kumanya klong pen curu lo, lapen pini, labang sop hirang ke amai matel bang sop press meet amai long, karbiang long radon, nagalang don rumah tame aprang sini li, kardom pagi lo kardom, patumi, pai ingkoi troksi ada bayi troksi ra, mini thong ke bapor hut. Lapuson si inu DPSLC Central Committee along Yuding along Secretary Sasel Sing dia ke hai alang li lapen alang li tim tumbang li alang li Cipon si alang tum kadawi bang podam si kedam tang di Pulum Bayong ex candidate Sarajan Timung Heman Pili lo lapen haladak kedam la kelang li tum Sarajan Timung apan her habdam lo la si halabang solam kither ge habdam na ke ni tu maning ki duk pilo la saning duk pen si pini na tum pherang ke mai panta nang phana ko lo ta sini tum karbiang lo ra da phan ke pachini la lo je alang li tum hada kither ge habdam alam sara je na phan theo lo je nang pe thi lo ji nang phanang pa thi the te ni tu maning sam se la pen ni nang pa thi be ki pu sikpu la sona por hut sara jan timong ape la pen alang li hemasor alang li tum pudun lo po cukur cahang alam kali mo ani si ko pini pinalote nang lia daya do che nang ipu si pudu la sona por hot sersing dia ke hai alang li chithak dun lo to la bang swa daya do ne chen po jel sitani si damji pu si alang li chithak te kang pu si la si alang li inut APSLC Central Committee long inut the leaders ke claim nai ba ke claim nai asai lang no la sona sai lang no ke ja poninga tim no banta la son kelang li lidar ot kali pusini tumpulo lapen kopie po selang li lana lam aning thi aning pu aning dar pen sarajan hem alang li lapuson asai lang no deng ponoma laso ajai me lakeni tum kachini lapen kasi sardo na teng pulutang te alang li sersing bia chor phan alang li tet atichar alang li chora phan sarajan timung si alang li phan ka transfer ji pu alam pen apo si alang li labangsa sai lang no deng dam lo bonda laki ingnek me alam karbiang lo ara tunta chini tame sarajan timung jong si inut atiutor dumhan katirek ji ba ka transfer ja kongdo pute alang li pini CM si anghoi selang li ingni pole bonda alang li lason aja kong abi lake kadung kawi usomar sumur da chini lason jong si alang li inura awureng awar sai claim ma phan chokamar phan jong si alang li katirek ji bada ke pang ni ja kongdo pute karbiang long along woreng awai sar chokamar teman tami alang li jong si dampul pokente bonda lake nili tungka chini la penge charda ma tengke lake ketop patam pak pon lake alang li claim thap sarajan timung ophan ke ni tum ka chini la penge char teng pulutang te APSLC claim ra pedhu penta me searching be ke hai la ke sarajan timung ophan lo selang le ek target pie pon ma bulote kidam tang MP hut song phodum chelang pet penta me sarajan timung ki lit si suri ki thomra pharuk lila tangte halabangso non sarajan jong sada khai det lupulo tangte alang li sia mandet popula bangso alang atum ka pheri pena jok sarajan timung ophan ke kalili kalang lang ke cheng open da menang target si non ke dam tang alang li phan APSLC Central Committee pen masalang li phan already terminated te non terminated alang li phan expelled apike ako puthot alang li phan retreated nang po ke sita me nili tuma sarajan timung labuson alang li phan expelled pen sita me a party ka prek alang li kidunji ani hang he mane BJP long mane Congress atum long me alang li phan hang ulo lapsita me alang li dun ani hang he alang li ke karbiang long arar phan regional political party pen se claim pang cheng bo se alang li regional political party sinon ta alang li arjap thiblo ako puthot alang li phan expelled sita me karbiang long arar phan karbiang long ke mang akar i hemprek pan ke pachun vek ya pan selang libang ka arjap thiblo tangte labang solam langdam pulo tangte hemprek nangji po phansi pathi nangji ma hemprek nang nei po phansi nang pathi loji polam ningji nei ma kiram tang Dr. Mumin alang like
hemprek nang ni pusipu tangte doktor mumin hem alang li damsi alang li tomat tim ben damsi nang pa thiloji nang pa thi thete ning samse labang so dai ni chenji palang tum doktor mumin hem dam hai luma lasi lason kalidet nangji nilitum kipu bangla pulo alang li sitame karbiang longarat political party along ajoine ilitum la karbiang longarat inglong sohian kachi ther kachi hablok pen ge alang litum akimang chunche nilitum pudam ye bangke lasi lason pulo tangte alang litum jongsi karbi hiana phan jongsi regional party